la mamma di valentina francesca e chiara ferragni compie gli anni e il suo nipotino le fa tanti tanti auguri edo andiamo a fare gli auguri alla nonna tanti auguri non, no, che sei pronto? amore, grazie amore, ho solo mezz'anuda ciao, ciao tutta nuda marina no, sentite che sono nuda tutta nuda tutta nuda grazie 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 speniamo questa ennesima candelina appena si sono svegliati Francesca e Edoardo vanno a fare gli auguri a mamma e a nonna tanti tanti auguri